Ok. Ya, bonjour olo jiaby e, mbola tsara antsika jiaby. Tapitra lera mabogosy e, tapitra lera mabogosy, zegny. Ino ndraiky moa nahatonga zegny tapitra lera mabogosy zegny? Ya, maro bôka raha tapitra lera mabogosy. Présidentsika zao efa tapitra edy lera nabogosy hoazy efa lasagna andafy agny izy. Ya, elo bôka nisehoan'ny nafoaka zay teto amin'ny tanintsika lasa agnagny izy e, olon'ny Emmanuel Macron. Ok, mbola tsara olo jiaby hiresaka kely aminare zany niany, tsy de matetika ataoko loatra raha ty zay fô za ndraiky kaofa tonga eto manam-baovao misy raha matomboko tiàgny koragna. Ya, voalohany misaotra an'Andriamanitra mbola ahafahana miresaka, ahafahana mitafatafa aminareo. Julien Pidji ambara hoazy, miboaka amy sabosy vendredi niany, tsy vendredi niany, jeudi niany, lakamisy, mivoaka sabosy ny clipantsika vaovao tapitra lera mabogosy fô zegny hoy ihany fô raha tegna tiàko koragnina eto niany, za rô namako aby te hisaotra anareo e, te hisaotra anareo za amy raha nataonareo zaho, amy fitiavanareo i raha ataotsika ty, ataoko ataotsika satria izy tô tsy vitako za raiky, koa za raiky tsy mahavita izy toa satria raha ny tegna mariny mbola hitôgno tô za vao tegna lazaigny hoe tafiditra agnatin'ny resaka tropikaly, nagnano ihany za 2023 fa mbola ese, nagnano test kely za tamy 2023 namoaka hira anankitelo zay fa mbola tsy de tafiditra tsara be tagnatina tropikaly fô 2025 tô za vao tegna nanapa-kevitra hagnano tropikaly, ka noho zegny kômansy hitako hoe ahitambokatra kokoa izy raha par rapport nataoko teo aloha satria nanomboka 2017 za nilomagno tao anatin'ny setra evangelika de nahafinaritra le evangelika fa hitako hoe milamindamina kokoa le tropikaly, mankasitraka anareo amin'ny fankafizana ny zavatra kely mbô vitako, niezaka za nanao mikaroka manao zay tous les moyens tokony hahatsara ny vokatra fa nefa matoa misy mpankafy, matoa misy mihaino, dikan'izegny efa manakaikaiky ny tsara ny zavatra atao, mankasitraka anareo namagna zay magnaraka tsy tapaka ny page Julien Pidji de Madagasikara page Facebook. Faharoa manaraka an'izay mankasitraka anareo namana marobe, maro, misy feky olo tsy haika magnaraka fitiavagna mahatonga zegny dônko fahaizako azy, mankasitraka anareo mandray anjara rehetrarehetra amy TikTok, tsy maro olo nasaika nagnano izy zay nefa herignandro taty aoriany nivitan'ny nagnanaovagny tournage na de mbola tsy niboaka aza ny clip official de marobe nareo magnano TikTok eo misy ny haiko agnarana, misy tsy haiko agnarana, mankasitraka havako aby e, tsy ho voavaliko raha ataonareo indre, ya, Andriamanitra manakare-pahasoavana hamaly azy, fa tsy voavaliko e, misaotra betsaka anareo. Isaky za manokatra page TikTok, isaky za manokatra Facebook de karaha misy masoandro mibalika be zegny hitako amy raha ataonare, satria isaky za manokatra Facebook de mahita publication'olo foagna za, TikTok le tapitra lera mabogosy, misaotra betsaky magnasa za hiezaky, za mbola tsy satisfait hoe tsara raha ataoko fô noho ny raha ataonareo de managna mampatanjaka za, mampahery za am'le sisa, merci beaucoup an'olo jiaby, miboaka sabosy clipantsika anie tapitra lera mabogosy de arao tsy tapaka ny page hafa, tsara izy akao zay raha kaofa miaraka amy Gasla, sampy salateo efa nagnano zay vitany tamin-jigny, tsara e, tsara izy aka, mankasitraka are jiaby.
ambara hoazy, zay mbola tsy naheno ambara hoazy.